Nna, wetin dey happen for here today na? Ọ na ndị mmadụ ada afụ ukwu a? I no dey see this way. Eh? Chairman, chief, e no react, pụta. I come see say babes ma. Abeg, make person hear word for this place, abeg. Make we dey concentrated. Abeg. Na nke a. Ashawo wey dey speak English. Why you no carry yourself go Hartford? Ka anyị ma na ị na-asụ oyibo. You just carry nyash, you no even get better customer. 1,500 girl. Anụ gị anụ ọfịa, you no get better nyash as you claim. You dey feel am? You like what you see? You dey feel am? Carry yourself. You dey feel am? Let's have it. Customer, customer. How e be? Who be this? Come on, get up from here. See as him dey practice drinking. Come here. Bịa, bịa, hey, low budget Samson. This your low budget dread wey you carry for your head. You know say Samson na Delilah cut am, but your own na me go cut am. Shebi na so you be, Judas Iscariot wey dey kage. Last week na so you carry me. I tell you say my money na 3,500, you come two, you come 1,500, not even 2,000. You, if dem born you well, not the best. Cross this place, I'm very first guy. I talk am. I talk am say na you dey attract all these low budget people dey come this place. No be me, na this guy wey wear black. Who, please? How ashawo go carry black for head to your slippers? If I see black, wear black gown, wear black too, carry black bag. Okay, not even 2,000. Ashawo wey dey wear black na devil. Ashawo wey dey black go devil. No behave in your mouth. I no go behave. Behave. God have mercy. I change am for you. I change am for you. Okay. I'm okay now, Jaga. Na me dey fight. Come here. I'm okay now. What's going on here? See, no, no, why you? Take your time o. Leave my customer, na my customer. Oga, if you carry me, this night you no go sleep. I go give am to you. Oga, hapụ onye a, onye a chọ chọ chọ, na me be working. Can you guys just calm down? Can you please just call me your friend, the one of black? Okay. Your color dey now, know say you no know better thing. I call you ashawo, ashawo dey wear black. You know say ashawo wey wear brown and colored. You know see where my hair dey reach. Where my hair dey reach, na there you go reach. Very deep. Apollo. Hello. Ashawo go there, dey call you. Chey. Abeg, dey go, biko. Come for here. See, I tell you say this girl dey use. Na she go give you infection o. Na the infection go give me affection towards her. No budget ashawo. Ashawo. I said this is. Una don dey, una don carry me like we dey drag. They never show you say you be mumu. Mo gbé wọn landicap. Oga, stop the car. Make we talk business, abeg. I no know where you dey carry me dey go. We never talk business o. What's there now? I'm here with you tonight. Oga, wetin you want? Okay. Na my house we dey go now. I need you for the night. We get different package. Which package you want? Short time, abi na daybreak? Talk fast fast, abeg. I no get time. I go carry fine girl like you. I come dey say na short time I wan do. Na daybreak I wan make we dey together. Okay. 100K. 100K for daybreak? That's not an issue. But I go like blindfold you before we go. 1 million. To blindfold you, 1 million naira. Yes. That's not an issue. Now I will give you the 1 million. I mean am. Yes, now. That's small thing now. I agree. Let's go. Praise the Lord. Hallelujah. Any testifier in the house? Yes. Oga, we don reach your house? Yes, now. Yeah. Oga, na full package. Say na eyes dey pay me, abi wetin be this? Hey, Jesus! Sister May! Sister, wetin dey do be this? This new brother wey we use test you, now you fall. Hey! Choir mistress, holier of the holiest. So this is what you do. Abeg, una no vex, I swear, na devil handwork. I no know when I enter this thing. I saw a devil. Una forgive me. Chey, na so una dey do for here. God have mercy upon us. Jesus save me o. God help me. Help me.